যোগ দিন। আজকে এই বিক্ষোভ মিছিলে দলে দলে যোগ দেন। আজকে এই বিক্ষোভ মিছিল র্যালি থেকে আওয়াজ তুলবে, Bangladeshi go back. Sabromo phailaijak, watwi jorao phano kaisa no chini issue, chini issue wngkha Bangladeshi no Government of India je direction romani, je instruction romani, bono fulfill khainani nangnai. Government of India sakhlai rokha je 30 din ni bisingo je Bangladeshi tongnai no borokno direct deport khainani bagwi joto state ni chief secretary no bo direction rokha, Rajya Sarkar no direction rokha, phiyaba chini o Tripura o tabuk phano je phatar hani phainai rok continuously hajar hajar protidin phai tongo, phiyaba Rajya Sarkar bono tabuk phano action naya. Hani bagwi chwng tini sabrumbo phailaijak, chini minister tongo, chini MLA tongo, chini MDC rok tongo, chini joto leader rok oro jaga phai sok phaijak, chwng watwi o phano watwi manjak laiwi chwng rally khailai tongo. Kaisa ni issue Bangladeshi no deport detect khainani nangnai, daiti daiti action nanani nangnai, omo no chini dabi, chwng joto no sai mano. Je Bangladeshi rokno oro jaga tongthai chathai rokha hinkhe chini Tripura hasteo tongnai hani bwsarok bobishoto borokni machaya manungya wngnani tei bo kotorwi thangnani lama wngwi thangnai. Hani bagwino chwng sao tini je illegal immigrant phainai rokno kisa masa rang nawi kisa masa borokno rang mama bai Aadhaar card, ration card, joto document facility roi rokha hinkhe chini bwsarok phainai salo chini chajaknai nungjaknai share khai ma rwnai. Hani bagwino chwng sanani muchungo chini bobisot jodi jotono sak sakno Indian citizen hisabe proud khaikha hinkhe India government je instruction romani no chwng follow khailani nango. Ani khe omo chini bobisot nosto wngnai, chini bobisotni lama kwrwi wngwi thangnai. Ani bagwino chwng tini rally ni bisingtwi Rajya Sarkar no chwng sanani muchungo je Rajya Sarkar, Kendra Sarkar je instruction romani no daiti daiti action nanani wngthung, phatar hani phainai no detect deport khainani wngthung, tei je oro illegal khe agini simi tongnai rok no bo haino siniwi identify khaiwi borokno rwkhlainani nangnai. Karon Rajya Sarkar jodi tabuk borokni manpower kwrwi wng tongkha hinkhe Government of India no sanani nangnai. Armed forces teibo nangkha hinkhe borokno sadi, borokno sawi teibo armed forces kwbang nahodi. Armed forces nahormani pore borokno jaga jaga nogo nogo thangwi borokno identify khaidi tei romwi rwkhlai rohodi. Omono chini rally ni nahormung. Chwng oro tini Sabroom o simi ya, onyanyo jaga o bo chwng khainai. Jodi Rajya Sarkar omono siri siri tongkha hinkhe chwng jaga jaga o omo protest rally khainai. Tei Rajya Sarkar no chwng sotorko khaini muchungo, sanani muchungo je o bidesi rokno je norom monobhab khai tongmani yakarnani wngthung, borokno kora action nanani wngthung, obono chini dabi. Belai khe hambai.